tikukhulupirira kuti ambiri ndithu tatsatira bwino maka press briefing imene zinachitisa ndi zipani za DPP, Ford, UTM komanso PP. Ndi press briefing imene amene amasogolera ndi akuluakulu ochoka ku zipani zimezi. Ndi tinaona ndithu kuti ku chipani cha DPP kunachokera ndithu a Alfred Gangata omwe ndi wachiwiri wa mtsogoleri wa chipani chimenechi ku chigawo chapakati, pomwe ku chipani cha UTM kunachoka a Helen Chibuya omwenso ndi wachiwiri wa mtsogoleri wa chipani chimenechi ku chigawo chapakati. Tinaonanso ndithu kuti kunali a Newton Kambala omwe ndi mlangizi wa president wa chipani chimenechi cha UTM komanso ndithu ndi mmodzi mwa akuluakulu ku chipani chimenechi cha United Transformation Movement. Ndeno funso lomwe tikumabwera ndionena kuti kodi ndi chifukwa chani anapangisa press briefing imene cholinga chenicheni ndi chanji. Nkhani itu ndionena kuti zipani zimezi zinachitisa ndithu msonkhano wa atolankhani umeneyo omwe akuti zolinga zawo afuna ndithu kuteteza mavoti amene ndi ochoka chigawo chapakati Central Region. Ndiye tikukhulupirira kuti ambiri tikudziwa bwino kuti kuli chisankho chimene chachitika ku dziko la Malawi chomwe chachitika ndithu pa 16 September chaka chino cha 2025. Ndipo potsatira zimezi ndi chifukwa ndithu akuluakulu amenewa anakhalira pasi ndithu kuti achite msonkhano umenewo kuuza nzika za Malawi maka zolinga zawo mmene ndithu azatetezere mavoti amene azaponyedwe maka ku chigawo chimene cha Central Region. Komabe potsatira ndithu kuti pa press briefing imene panali ndithu nkhani zambiri zimene akuluakulu amenewa anafotokoza maka zokhuza ndithu ndi amalawi komanso nkhani ya chisankho. Ndiye tinaona ndithu kuti akuluakulu amenewa maka ndithu a Alfred Gangata anazatchulapo nkhani yokhuza ndi alliance chifukwa ndikuti zimaonesa zonoti ambiri amayembekeza zoti pa press briefing imene akhala kufotokozapo maka nkhani yokhuza ndi alliance imene ndi ya zipani zimene za DPP komanso UTM. Ndeno mukufotokoza kwawo amanena kuti iwo ndithu akumva maka zimene anthu akufuna maka nkhani yokhuza ndi alliance. Ndiye iwo potengera ndithu kuti ali pa regional level ndiye kuti no nkhani imeneyo ayipitisa kwa akuluakulu aku chipani chimenechi cha DPP komanso a UTM. Ndiye kuti no akhalanso akufotokozera akuluakulu awo za mgwirizano omwe ndithu nzika za Malawi zikufuna kuti zipani zimezi zipange ndithu mgwirizano umenewo ziyendere limodzi pa chisankho chimenechi. Ndeno a Alfred Gangata anapitirizanso maka ndi kufotokoza kunena kuti iwo potengera kuti chipani cha DPP chili ndi 40% imene anapanga ndithu kafukufuku mbuyomu Afrobarometer. Ndeno akuti iwo ndithu chingofuna mavoti ochepa ndikuti atapanga ndithu alliance ndi chipani cha UTM ndikuti azapeza ndithu 50+1 yomwe ndithu imafunikira kuti apambane ndithu pa chisankho. Nde amanena zoona kuti potenga ndithu kuti nkhani imene akayifikiza kwa akuluakulu aku chipani chimenechi ngakhale ndithu kuti ku zipani zimezi kunuli akuluakulu ena amene ndithu amakhala ndi self interest omwe ndithu amapanga resist maka nkhani yokhuza ndi alliance imeneyi. Tikukhulupirira kuti ambiri kutsatira bwino kuti nkhani ya alliance inayamba ndithu pakanthawi pamene omwe akupikisana ndithu pa udindo wa mtsogoleri ankapereka ma nomination papers ku bungwe la Malawi Electoral Commission. Ndi nkhani imeneyi tikukhulupirira kuti ambiri inatsata bwino amene zinayendera zinthu zake. Komabe iwo ndithu Gangata anasindika maka kuti nkhani yokhuza ndi alliance ndiyofunikira kwambiri maka potengera ndi mavuto amene amalawi akukumana nawo ndiponso amalawiwo ndi amene ndithu akufuna alliance imeneyi. Kuphatikiza pamenepo tinaonanso ndithu a Newton Kambala amene tafotokoza kale kuti ndi mlangizi wa mtsogoleri wa chipani chimene cha UTM. Iwanso ndithu anasindika maka nkhani yokhuza ndi alliance kuti potengera ndithu ndi mavuto amene nzika za dziko la Malawi akukumana nawo ndiye kuti pamafunika ndithu kuti patachitika alliance yomwe ndithu ndi ya chipani chimene cha UTM komanso DPP. Makamaka zipani zimene za ku opposition zitapanga ndithu alliance ndiye kuti zitha kuthandiza maka ndithu kuti zipani zimene zizapeze 50+1 pa chisankho chimenecho. Ndiyo amakambala maka amasindikaso ponena kuti ngakhale ndithu ku chipani cha Malawi Congress Party kuli anthu ena ake amene ndithu akufuna kuti boma lisinthidwe ndithu kuti kulowe zipani za ku opposition maka potengeranso ndi zifukwa zimene akuona ku zipani zimenezo ndiye akuti
anthu amenewa ngakhale ndithu akuchoka mbali ya chipani cholamula komano ali ndi kuthekera kuzafoteranso zipani zotsutsa boma ndi maka ndithu zikapanga mgwirizano umenewu. Ndeno metafotokozera kuti iwo mukufotokoza kwa manena zoti potenga kuti iwo akukamba pa regional level ndi akayipitisa ndithu ku akuluakulu ku chipani chimenechi akakambirana ndi kuti abwera ndithu kuzafotokozera Malawi maka chisogolo cha nkhani yokhuza ndithu ndi mgwirizano. Tisayiwalirenso kuti masiku ambuyomu chipani cha odya zake alibe mlandu pamene amapangisa msonkhano wa ndale kumene kunali ku Nyambadwe ground ku Blantyre kumeneku. Mtsogoleri wake Michael Osi anazabweranso ndithu kuzafotokozera kuti iwo akuchitanso zokambirana ndi chipani chotsutsa chachikulu ndithu ku dziko la Malawi chomwe ndi chipani cha Democratic Progressive Party. Ndi tinaona ndithu kuti amene wanapita ndithu kakumana ndi mtsogoleri wa chipani chimene chomwe ndi Peter Mutharika, komabe anafotokozeranso kuti nkhani yokhuza ndi alliance azafotokozera bwino zimene ndithu anakambirana kumeneko. Muli ndi maganizo pa nkhani imeneyi? Ngati muli nawo maganizo amenewo mutha kutifotokozera ku comment section, koma tikamapereka tilemekezenso maganizo anzathu. Tisayiwalire panga like video imeneyi komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18. Ndicho ngati nkhani zambiri zikamachitika ndiye zitha kupezani